Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Dova ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini inšallah maro ruči. Em dova ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini inšallah amaro ibadeti. Mangle phralalen em phenjalen, avdive ka družina amen jekhe pejgamberea. Pejgamberi kova but tano spomnime ko Kur'ani. Em o Allahi subhanehu ve teala spomninela le Muhammedese alejhi selam sevepea te vakerel amenge so desingja pe e kale pejgamberea. So desingja pe lesere umetea. Taro savo pharipa, em taro savo lokhipa nakhla. Pa agjaar da avdive, inšallah, ka družina amen e pejgamberea palo anav Musa alejhi selam. Pejgamberi kova i tano but spomnime ov taj lesoro narodo ko Kur'ani. Vakeri o Allah subhanehu ve teala e Muhammedese alejhi selam: O Muhammed, vaker ko lil taro Musa. Mangela te vakerel, vaker tire umetese, o Muhammed, so desingja pe Musaja. Sevepi te šaj te la nesaj pouka. Sevepi te šaj te osvestina amen ko savo hali ine adava umeti, em ko savo hali injam amen. O Musa alejhi selam tano o čhavo taro Imran. Generacijski, ako dikhaja, razlika tani negde efta dži ko ofto generacije, avela dži ko Ibrahimi alejhi selam. Međutim, za te počmina te kera taro Musa alejhi selam, mora te spomnina nesave događaja, nesave slučke so desingja pe pred ov te bijangjovel. Sa akava desinela pe ko vreme taro Misir ili pendžardo sar Egipet. Ko adava vreme, znači, ine jekh faraoni, kova ine faraoni, kova ine but baro zulumkjari. Ine but nepravedno manuš. E adalea so e umete taro Jakupi, alejhi selam, pendžardo tano sar Izraelcija, lelja len sar robija. Pa agjaar da čhinela ine lengere maksimen, maltretirinela ine len, o sa o melale bukja kerena ine len o Izraelcija. Sa o bilačhe bukja kerena ine o Izraelcija. Znači, jednostavno, vakerdo o akava faraoni lelja e Jakupesere umete, e Izraelcon, em kergja len robija. Znači, robstvo vršingja pe, em iživljovingja pe upro lende. Istovremeno da, čhinela ine but lengere maksimen, tiknen maksimen čhinela ine o faraoni. Sose čhinela ine lengere maksimen? Sose, so sebepi? O faraoni alo lese ko kan, taro lesere sovetnikija, ko dvorco so ine, em širingja pe adava da ko lesoro dvorco deka ka avel jekh vreme, deka ka avel nesavo manuš tari Ibrahimesiri, tari Abrahimesiri loza, kova ka uništinel lesoro carstvo, lesoro vladevanje ka uništinel. Em akava o faraoni džangla le, deka nekoj taro Izraelcija ka avel so ka mudarel le, so ka peravel lesoro vlasti. Pa agjaar da rešingja sa lengere maksimen te čhinel. Interesno tano keda o mufeserija objasninena akava deka čhinela ine lengere maksimen, za te vodinel evidencija so desinela pe ko Egipet, angažirinela posebno babicen o faraoni, angažirinela posebno džuvlen te phiren palo khera e manušengere, to jest taro Izraelcija samo, em te dikhen koja džuvli tani dovogende, koja nane. Duri obezbedingja posebno manušen, koljačija, kola štom bijanela i džuvli maksime, apsolutno, znači, odma lela em Čhinela adale maksime. Mudarela ine le anglo jakha e dajakere. Subhanallah. Se džanglja deka ka avel nekoj taro Izraelcija, kova ka rušinel lesoro vlast. Ova ine svesno bašo adava. Međutim, odoborka but čhingja maksimen so celo Egipet, svako berš, znači, kada bijanela ine nesaj džuvli, znači, o ulice, o sokakija, ine ratvale taro rat tikne maksimengere. Pa agjaar da uštingja lesoro narodo, e faraonesoro, kova tano pendžardo sar kopti, uštena em žalinena pe ko faraoni lafencar: Ako agjaar te produžingjan, te čhine sa e maksimen, amen, vakeri, ka našala tako narečeno rabotna snaga, rabotna sila, vakeri. Pa posle nane amen, vakeri, veke manuša kola ka pomožinen, pa posle ka ova prinudime amen te kera, vakeri, adala lengere melale bukja. Em akava ine potek, te vakera, e faraonese, kote odlučinela te vakerel: Dobro, tegani jekh berš ka čhina lengere murše maksimen, a dujto berš ka muka len lenge. Subhanallah, ja Rab. Kova, akava i čačutnese pharo iskušenje. Te čhinel te maksimen neko anglo te jakha. Em čačutnese agjaar da o babice lesire vodinena evidencija koj ka bijanel ine akava berš, em koj ka bijanel ine aver berš. Pa agjaar da desinela pe em taro Musa alejhi selam. Interesno tano so Musa alejhi selam isi le phral. Lesoro phral vikinela pe o Haruni. Ili pokasno ka kera lesar lafi taro Haruni alejhi selam. O Haruni bijangjovela ko berš keda na trebela te čhinen pe o maksimi. E dalea lesiri daj, znači, spasinela le, znači, nane niso potreba te ovel le. Nikoj na mangela te mudarel lakere maksimen. Znači, ko berš keda na čhinena pe maksimen. Ama o Musa alejhi selam bijangjovela ko berš keda čhinena pe maksimen. Subhanallah. Keda čhinena pe. Ama i daj lesiri, keda avena ine o babice te keren kontrole, pošto vakerena o mufesirija deka na pendžargjola ine o khamnipa upro late, deka ine la baro vogi, nešto, znači, našti te pendžari pe deka ine do vogende. Zabeležinela pe keda kerena ine kontrole palo khera o babice, ala koljačija so čhinena ine maksimen, sar so vakeri o Allah subhanahu ve teala, i amen udahningjam lake. Znači, dingjam la sar ki godi, ideja dingjam la, ili dingjam la hikmet, mudrost dingjam la, lesiri daj ka kerel ine jekh sanduko kerela ine, ka čhivel ine Musa alejhi selam andre sar bebe, em pre te aven ine o babice, em ala koljače te keren kontrola ko kher, oj ka lel ine adava sanduko, em anglo lengoro kher ine i len Nil, jekh taro bare lenja. O sanduko ka phandel ine le jekhe šelea, em ka mukel ine o sanduko te džal e šelea, a o dujto krajo taro šelo ka phandel ine le negde e khereste. Pa agjaar keda avena ine o babice te keren kontrole, keda dikhena, znači, sa ine u redu. Znači, nane nikoj do vogende, em nane nisavo tikno maksimi da. Em agjaar te desingja pe poveke pate, te aven kontrole, te aven te dikhen upro late. Međutim, jekh dive te kerel esavko nešto, i daj e Musasiri, isi amen duj predaje sar vikinela pe, jekh predaje vakerela deka lakoro anav tano Ajriha, znači, Musasiri daj vikinela pe Ajriha, a i dujto predaja vakerela deka lakoro anav tano Ajaziha. Allahu alem. Me da, keda rakhava kala anava, znači, pharo mange bašo lengoro izgovor. Međutim, sar god te ovel, kala i prvo verzija, deka lakoro anav ine Ajriha, sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Znači, kerela pe lake kontrola, i daj e Musasiri lela e Musa, čhivela le ko sanduko, phandela o sanduko e šelea, ama o dujto delo taro šelo bistrela te phandel le ko kher. Avela i kontrola, dikhela, sa i tano šukar. Međutim, o sanduko već i len Nil ingargja le. Ingargja le. Oj osetingja dar, osetingja lesiri daj. Pa agjaar da vakerela pe deka bičhalgja pire čhija te džal te posmatrini kaj ka džal o sanduko, za da ma te našalgjovel. Isi amen akari akana jekh biblijsko verzija kaj so vakerela deka najne adaja e Musasiri i phen, deka najne adava. Međutim, deka islamsko verzija tani deka ine i phen e Musasiri, koja posmatringja taro duripa, sar so vakeri Allah subhanahu ve teala, em posmatringja, vakeri, taro duripa, em dikhlja, vakeri, dži kaj ka resel, vakeri, o sanduko. O sanduko aresela tačno, subhanallah, kadar taro Allahi. Tačno resela o sanduko e Musaja anglo dvorco e faraonesiro. Subhanallah. Anglo dvorco e faraonesiro. Koj arakhela le? Allahi subhanahu ve teala ka vakerel deka arakhena le o sluginke tare faraonesiri romni. Lakoro anav tano Asija. Vakerena o mufesirija deka ola mangle te phraven o sanduko, o sluginke tari Asija. Međutim, darandile za da ma te čhiven lenge nesavi fitna, pa sebepi adava, vakeri, lele o sanduko, ingargje le, vakeri, anglo late. Oj te phravel le lično. Keda phravgja, dikhela, vakeri, jekh šužo parno maksumi, vakeri, kova svetinela ine sar o kham, svetinela ine. Ama dikhen so i tano kadar taro Allahi. O kadar taro Allahi tano adava so i Asija na ine la maksumja taj o faraoni. Na ine la. Em oj ko adava momenti keda dikhela e Musa, jednostavno zaljubinela pe upro Musa alejhi selam. Zaljubinela pe, em ikeri le ki pregrada, ikerela le. Normalno, akana i Asija geli ko faraoni, akava tano akana but interesno tano akava. Džala ko faraoni, ka vakerel: Me, vakeri, dikh so arakhlum, vakeri. Arakhlum, vakeri, maksime. E faraonese akava na svigingja pe. Ni pa lesere sovetnikonge na svigingja pe akava so vakerela le. Međutim, o islamska ulema vakerena deka o faraoni vakergja te jekh lafi kova sebepi akava lafi ka uništingjol celo lesero carstvo, ka uništingjol. Keda angja le i Asija anglo faraoni e Musa, vakerela e faraonese: Dikh, vakeri, so arakhlum, vakeri. Ka anel amenge, vakeri, radost, em mange, em tuke. Em akana o faraoni vakerela akava lafi: Radost ka anel tuke, ali mange nane te anel, vakeri, radost. Demek ov na radujnela pe ko adava. Ko akava način, ko akava izgovor, vakerena o komentatorja Kuranese deka ov dozvolingja e Asijake te arakhel le kale maksime, adaleja so oj ka radujnel pe upro leste. Ali me na radujnava ma, vakeri, upro leste. Em akaja ine i najbari greška kova so kergja la o faraoni. Samo zbog akava lafi, ka avel vreme ka dikha sose kompletno lesoro carstvo, znači, ka uništingjovel. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Pa duri vakerela lese i Asija, pa šaj, vakeri, em te posenina le da. Međutim, ov na obrningja but vnimanie ko lakere lafija, pošto ine ov zauzeto i mislaja ka pojavinel pe neso manuš em ka ruminel pe miro carstvo, a u stvari o maksumi već tano ko lesoro dvorco. Odobrinela le pe romnjake Asijake te arakhel le, pa duri em te poseninel le da. Ama nane svesno so vakergja. Desinela pe, keda i Asija lela e Musa, angažirinela dojlke. Avena razna dojke te den thud e Musase, međutim o Musa alejhi selam na mangela nikastar te astarel te pijel taro brekha. Nikastar. Pa duri zabeležime tane ko komentator deka dena ine le razno hrana te hal. Ni adava da na mangela ine. Pa rešingja, vakeri, Asije taj lakere sluginke te džan, vakeri, ko pazari taro Misir, taro Egipet. Em te dikhen, vakeri, dali ka arakhen, vakeri, dojlka. Em agjaar, vakeri, gendoj ko pazari, vakeri, dikhela len, vakeri, e Musasiri phen, koja celo vreme posmatringja kaj tano sanduko, soj tano sanduko. Em keda dikhle, oj vakerela: Me džanava, vakeri, familija koja, vakeri, šaj, vakeri, te del le, vakeri, te pijel, vakeri, em ov sigurno, vakeri, ka astari, vakeri, olatar. A kotar, vakeri, tu džanea, vakeri, em sose, vakeri, akava sar nudinea asavko nešto? Ka vakerel: Pa amen, vakeri, mangaja te pomožina tumen. A em dujto da, vakeri, sigurno ka ova, vakeri, nagradime, vakeri, taro faraoni. E pa hajde, vakeri, ingar amen. Em ka ušten, vakeri, Asija, vakeri, sluginke, taj i phen e Musasiri, vakeri, ka ingaren la, vakeri, ki daj e Musase. Allahu ekber. Neli, keda darandili e Musasiri daj bašo piro maksumi, o Allahi subhanehu ve teala utešinela la. Kaj so, vakeri, amen ka irina le tuke napalal, em ka kera le pejgamberi. Em oj gajreti celo vreme kergja kale lafensar. Znači, ma dar, amen tuke ka irina le. Em ka kera le pejgamberi. Keda geli Asija pe sluginkjake ki daj taro Musa, vakeri, samo so lelja, vakeri, maksime em te čhivel le, vakeri, ko brekha, odma, vakeri, astargja. Allahu ekber. Odma astargja em pilja. I Asija ine prezadovolno taro sa adava. Zabeležinela pe deka angja lake razna pokloni, razna šeja, razna blagodatija. Pa duri nudingja la da te avel ko dvorco te živinel. So ka vakerel e Musasiri daj? Vakeri, me našti te prifatinava akaja ponuda, sebepi, vakeri, sose me si ma, vakeri, avera da čhaven, vakeri. Mora te ova, vakeri, ko izmeti olenge da khere, znači te arakhav len. Ama tumen, vakeri, šaj te anen len mange. Pa agjaar da zabeležinela pe ko predaja deka svako dive, vakeri, nekoj taro sluginke ka ingaren ine e Musa, vakeri, to jest lesere dijate, te šaj te parvarel le, em ujedno adava da ine gajreti e dijake te ovel ko kontakti pire maksumea. Subhanallah. Keda nešto Allahi subhanahu ve teala mangela te ovel, adava em čačutnese da ovela. O islamska ulema vakerena deka akava periodi trajngja negde okolu 40 godini. Sa dok o Musa alejhi selam na ovela zrelo, na ovela. Na ovela hrabro, na ovela pametno, na ovela silno, na ovela. Znači, ine le adava kontakti. Akana keraja lafi kada već o Musa, sar so vakerena delo taro komentatore, već phergja 40 berš. Jekh dive, o Musa alejhi selam phirela taro egipatska sokakija, em dikhela sar duj manuša raspravinena pe. Jekh tano Izraelco, te vakera taka narečeno taro lesero narodo, taro lesero potomstvo, em jekh tano, vakeri, tare faraonesiro, ili taka narečeno kopti. Agjaar tano zabeležime ko komentator, ko tefsirija. Em akava Izraelca, no te akava kopti, vakeri, raspravinena pe but. Em keda dikhlja akava Izraelco e Musa, a ola džanena deka o Musa barilo lende ko kher, to jest barilo maškaro Izraelcija, znači ola dinge le tuti, ola džanena deka ov faktički tano delo taro adava narodo. Iako ov ine desno vaste, vaka, taro faraoni da. Ine, znači, barilo ko dvorco taro faraoni. Ama o Izraelca džanela deka faraonesiro posinok arakhela le Izraelka, to jest dingja le te pil tut Izraelka. I ov ine nesar nekako osetingja pe nesar paše. Em keda dikhlja e Musa, vikingja le: Musa, Musa, ava pomožin ma, vakeri. Pa zabeležinela pe akana deka keda alo Musa te dikhel akaja raspravija maškaro Izraelco taj akava kopti, so ine, ne slučajno, znači, nane akava namerno, sar so vakerena nesave komentatorija, nego najpaše komentator vakeri, nenamerno te odvojini len, vakeri, khuvgja, vakeri, e kopti, desno nevasteja khuvgja le. Boksi, te vakera, khuvgja le. Em vakeri ko esavko način sar khuvgja le, vakeri, pelo em mulo. Isi amen panda jekh verzija, koja tani isto agjaar paše dži ko čačipa, deka khuvgja le, vakeri, jekhe kašteja, em deka pelo em mulo. Normalno, akava čini ine but pharo e Musase. Pa duri ine lese odobor pharo so vakergja, akava i, vakeri, šejtansko buti, vakeri. So me akava kergjum, vakeri, Devla, oprostin mange. Em o Allahi subhanehu ve teala vakerela, amen oprostingjam olese. Međutim, akava stegingja o kalbi hari e Musasoro, na mukhlja le rahati. Darandilo te na šungjol pe akava. Pa agjaar o dujto dive, isto dive phirela, to jest o dujto dive kada phirela o Musa alejhi selam, povtorno arakhela kali Izraelco, sar raspravinela pe akana avere koptija, avere faraonesere manušea. Em akana isi amen duj predaja, jekh vakerela deka o Izraelco povtorno vikinela e Musa alejhi selam te pomožini le, međutim, isi amen jekh aver da verzija deka o kopti vikingja e Musa. Poverodostojno verzija tano deka o Izraelco vikingja e Musa. Keda vikingja le, vakeri, ava, ava te pomožin ma, keda dikhlja, vakeri, holjangja lese o Musa. Vakeri, tu palem kerea problemi, pa tu injan čačutnese, vakeri, prevaranti. Holjangja lese, vakeri. Em akana vakerela ko komentatori, keda o Musa vazdingja po glas upro akava Izraelco, o Izraelco ka vakerel lese: A, pohari, pohari, vakeri. Tu mangea, vakeri, man da te mudare, sar so mudargjan irati e kopti. Allahu ekber. I akana akava kopti šungja deka o Musa mudargja lesere manuše irati. Na puštinela akava, dikhena, šukaripa kergja, to jest mangla te kerel šukaripa, ama u stvari o šukaripa, ali kadar taro Allahi tano, do, našti te promenina le, programa e Allahesiri tano. Em akava manuš, keda šungja taro akava, o kopti, prastandilo ko dvorco taro faraoni em te obavestini le deka o Musa mudargja irati istone faraonesere manuše. Akana zabeležinela pe deka jekh blisko amal taro Musa, kova ine oleja ko dvorco taro faraoni, alo prastandoj ko Musa em izvestingja le vakerindoj: Mora te naše, vakeri, tari akaja diz. O faraoni, vakeri, ka bičharel vojska palo tute, vakeri, em mangela, vakeri, te mudari tut. Keda šungja o Musa akava, normalno deka na ine lese lokho, pa so ka kerel? Ka našel. Našel o Musa alejhi selam, ama na džanela kaj našela. Subhanallah. Sose zabeležime deka tano ov nikad taro Egipat na iklilo. Nikad na iklilo. Pa vakerela: Em miro Gospodari ka pokažinel mange, vakeri, o drumo. Em o Musa alejhi selam phirela. Phirela sa dok na avela dži ko medinsko pani, na mislinen pe ki Medina, na, nego ko medijanske vode zabeležime, ko medinska pajna. Džanena keda kergjam lafi taro Šuajb alejhi selam, nali vakergjam deka lesiro narodo ine taro medinsko narodo, kola obožavinge jekhe kašte, ejka so obožavinge. E, ko adava delo, vakerena o mufeserija deka alo em o Musa alejhi selam. Em akana kada alo dži ko adava than, dikhela jekh bunari. Dikhela bunari pajnea, ama ine, vakeri, but manuša ine. Kola lena ine taro kov em te pinen ine pani. Međutim, ki strana taro bunari, dikhlja duje džuvlen, kola bešena pumare bakrencare, em steginena, vlečinena pumare bakren nakro peste, em na mukena te džan te smetinen avere manušenge te pijen, sebepi ma te ovel nesavo zulumi. Pa keda akija bari grupa pilja taro akava bunari, uštena te učharen o bunari, em plus te čhiven jekh baro bar, za te na mrdinel, te na pučhari pe o bunari. E akana kala duj džuvlja Našti te vazden akava bar. Sose o bar ine but pharo. Pharo so trebela ine 10 murša te vazden adava bar, te pomrdinen le. Pa keda dikhlja o Musa alejhi selam deka akala džuvlja nane kaderi te mrdinen akava bar, džala o Musa alejhi selam korkori, Allahu ekber. Lela korkori akava bar, e mrdinela le. Lelja, vakeri o mufeseri, jekh kofa pani phergje, ma adava ine lenge dovolno, vakeri olenge, em ine dovolno, vakeri, e bakrenge. O Musa alejhi selam keda mrdingja o bar, čhivgja pe po jekh ladovina. Čhivgja pe po jekh ladovina te odmorinel, sose ine iznamoštime, na ine le više takati, na ine le o Musa alejhi selam. Keda dandinela o Musa alejhi selam ki jekh ladovina, vakerela jekh lafi, kova vakerela: Devla mirea, so god ka de ma, potrebno i mange. Subhanallah. Devla mirea, so god ka de ma, potrebno i tano mange. O mufeserija, o komentatorija, vakerena deka celo drumo so našlja taro Egipet dži ko akala medinske vode, o Musa alejhi selam ine pernango. Subhanallah. Ine bukhalo. Celo vreme halja samo zelena listija. Pa duri ine da zeleno lesere vošta taro listija. Lesero vogi ine lepime dži ko lesero rebra ine lepime. Odoborka ine, vakeri, iznamošteno. Ama jekh taro akala duj džuvlja šungje, subhanallah, ja Rab. Kova i kader taro Allah. Šungje akala duj džuvlja deka o Musa rodela nešto, koleja ka ovel nešto zadovolno, deka tano potrebno, halile, deka tano bukhale. Em jekh taro akala džuvlja nudinela pe te ingari len pe dadeste, te ingari e Musa. E akana te ka čhovav, o mufeserija vakerena deka nane odma te nudinen pe, te vakeren lese: Tu šaj te ave me dadeste te nagradinel tut, na, nego o mufeserija vakerena deka prastandile sigate pire dadeste, em vakergje: Mo dad, vakeri, isi jekh manuš kova so pomožingja amenge, vakeri, em iznamoštime i tano, vakeri, em silno tano akava manuš, vakeri. Em pomožingja amen, vakeri. Te vikina le te nagradine le. Pa vakergje lese: Ako, vikin len. Akava tano i poverodosno. I vakeri, ola sigjarge, vakeri, dži ko Musa alejhi selam. Em vakergje lese: Mo dad vikinela tut, vakeri, te nagradinel tut. Keda pučhlja: Sose? Vakeri: Pa tu, vakeri, amen pomožingjan. Pa mangela mo dad, vakeri, te pomožinel tut. I vakerela deka gele ko akava manuš. Delo taro ulema. Delo taro ulema, taro komentatorija, vakerena deka akava manuš ine o Šuajb alejhi selam. Subhanallah. Akala duj čhija tane o čhija taro Šuajb alejhi selam. Sepak o Allahi džanela najšukar, međutim o pobaro delo taro ulema, taro komentatori, taro mufeserija, phena deka akava tano Šuajb alejhi selam. Desinela pe jekh priča maškaro o Musa alejhi selam, em desinela pe maškaro o Šuajb, te vakera. E dalje so vakerela deka žalinela pe, to jest o Musa alejhi selam vakerela lese deka so desinela pe leja, so desingja pe leja, sar mudargja adale manuše, sar našavela taro adala narodo kola mangena te mudaren le, em o Šuajb, to jest o dad akale džuvlengoro, vakerela lese: Ma dara, vakeri. Spasingjan tu, vakeri, taro akava nasilničko narodo. Mufeseri vakerena deka celo kompletno doživlja so desingja pe le, sar desingja pe, objasninela lese. Jekh taro džuvlja uščela em vakerela pe dadese: Mo dad, sose, vakeri, na lea le, vakeri, te ovel amenge, vakeri, sar pod najem te le amenge, vakeri, kale manuše, vakeri, agjaar nane kaj te bešel, te le le pod najem, Barem vakeri ka pomožinel amen, vakeri, ko kherutne bukja, vakeri. Dikhlum deka tano, vakeri, silno em snažno. Ka dikhel o dad i ka vakerel: A dobro, kotar tu džane deka ov i tano silno, deka tano snažno, deka tano poverlivo? Ka vakerel: Mo dad, amen dikhljam sar korkori ov vazdingja o bar taro bunari. A inače adava bar te vazden le, vakeri, trebela 10 murša, a ov, vakeri, korkori vazdingja le. Znači, vakeri, ov i tano silno. A kotar džane, vakeri, deka tano poverlivo? Vakeri, keda geljam te vakera lese, subhanallah, kova edepi. Keda geljam, vakeri, te vakera lese deka vikinea le, te nagradine le, ov vakergja amenge: Tumen phiren, vakeri, palo mande. Ma phiren, vakeri, anglo mande. Phiren palo mande. Em len tumenge bara. Me ka phirav pravo, a keda ka trebel, vakeri, te džav desno ili levo, tumen ka frden, vakeri, bar, i me, vakeri, prema bar, vakeri, ka phirav, a tumen, vakeri, palo mande. Keda šungja akava o dad lengoro, te vakerava Šuajb alejhi selam, svidingja pe lese o karakteri taro akava manuš, znači, halilo deka vredinela, deka isi le edepi, deka isi le ponašaj, subhanallah. Em nudinela le nešto. So nudinela le? Vakerela: Me mangava te ženinav tu jekh taro akala mire duje čhijen. Ama uslovi tano, vakeri, te služine mange, vakeri, 8 berš. A te služingjan, vakeri, 10, pa adava, vakeri, ka ovel, vakeri, tire šukaripase, tire koristese. Avela e grupa ko Resuli alejhi selam, vakerena: O Muhammed, kobor vreme bešla, vakeri, o Musa, vakeri, ko Šuajb? 8 ili 10? O Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ka vakerel: Bešla, vakeri, 10. A kole romnja lelja, vakeri, kole čhija lelja taro ala duj phenja? Delo taro komentatori vakerela deka lelja e terne čhija. Bešela o Musa alejhi selam 10 berš. Te vakera, pe sastreste bešela, pomožinela, stoka širinela pe. Ušela jekh dive o Musa, keda nakhena o 10 berš taro dogovor so kergja pe sastreja, te vakera. Vakerela pe romnjake, vakeri: Rode, vakeri, nekoja stoka, vakeri, te del amen to dad, zaželingjum te dža, vakeri, te dikha, vakeri, me dija. Znači, 10 berš na dikhlja pe dija. Rešinela te irinel pe palem ko Misir, ko Egipet. Vakerela pe, zabeležinela pe deka o dad lakoro dingja len, vakeri, nekobor bakre, em ola spremingje pe te džan, vakeri, za Misir, te irin te džan ko Egipet. Međutim, vakerela deka ine akšami. Ine akšami em phirindoj, vakeri, o Musa alejhi selam, vakeri, našalgja, vakeri, orijentacija. O drumo našalgja, na džangla, vakeri, kaj te phirel. Pa agjaar, vakeri, keda čhilo ki sred pustina, na džanela, vakeri, kaj te phirel, dikhela, vakeri, ki jekh strana, dikhela jag. Pa vakerela pe romnjake: Tu beš akari, a me ka dža, vakeri, prema akaja jag te dikha, vakeri, dali šaj te arakha, vakeri, o pravco. Kaj, vakeri, trebela te produžina. Em ka ava, vakeri, palo tute. So desinela pe akana? Keda avela dži ko adava than, dži ki adava jag. Keda avela, avela dži ko jekh brdo, palo anav Tufa vikinela pe. Tuva. Tufa, Tuva, agjaar nešto. Avela dži ko adava than. Dikhela jag, em šunela, vakeri, glaso. Kote vakerela lese: Ikal, vakeri, te papuče. Em posle, vakeri, gasin. Musa alejhi selam darandilo. Vakeri: Soj akana akava? Koj adava so naredinela mange te ikalav me papuče, me sandale te ikalav, te gazirinav? Pa vakeri o Musa alejhi selam, ikalela, vakeri, pe sandale, sebepi taro poštovanje, tari sajgija prema o blagoslovime than, Allahu ekber. I tuva tano blagoslovime, em sveto than taro Allahi subhanahu ve teala. Keda ikalela pe kundre, to jest keda ikalela pe sandale, keda ikalela, šunela glaso kaj so vakerela: I me injum o Allahi. Allahu ekber. Me injum Musa o Allahi. Me injum o Gospodari e svetongoro. Pa so vakerela ki suretu Kasas. Me čačutnese injum o Allahi, em nane aver Devel osven mande. Pa tu vakeri: Obožavin ma, em ker mange namazi. Keda šunela o Musa alejhi selam akala lafi, nesar lesoro kalbi tresinela, nane lokho te šune tu nešto so nikad na šungjan le. Za da te osigurinel pe akana o Musa nešto, ili to jest, za da o Allahi te osigurinel le bašo adava so amaneti ka del le, o Allahi obratinela pe lese, pučela le: Musa, so isi tu ko tiro desno vas? O Allah najšukar džanela. Musa ka vakerel: Isi ma, vakeri, kaš. Kova služini mange, vakeri, bakrenge, em služini mange, vakeri, te peravav o listja taro granke e bakrenge, hajbase. Frde le te vastestar. Pa zabeležinela pe deka o Musa alejhi selam frdingja o kaš pire vastestar. Keda o kaš pretvorini pe, vakeri, ki zmija. O Musa alejhi selam darandilo akana. Em povlečingja pe, vakeri, hari palal. Pa o Allahi vakerela lese: Ma dara, Musa, ma dara. Irin tu, vakeri, palem. Mufesirija vakerge, kergja nekobor čekorja napalal. Ama keda vakergja lese o Allahi: Ma dara, irin tu napalal, vakeri, kergja povtorno nekobor čekorja, vakeri, anglal. Delo taro ulema vakerena, keda dikhlja, vakeri, o kaš sa pretvoringja pe ki zmija, darandilo. Em keda o Allahi naredinela lese te irinel pe, ov irinela pe, em akana delo taro ulema vakerena deka astargja, vakeri, e zmija, astargja la tari porik. Em i zmija povtorno, vakeri, ulo kaš. Allahu ekber. Akana o kalbi smirinela pe hari e Musasiro alejhi selam. Pa o Allahi subhanehu ve teala vakerela lese akana: Le, vakeri, Musa, tiro desno vas, em čhiv la maškar o šeja, te vakera, ili sar so objasninol pe, subhanallah, pharo i tano keda prevedinea nesave bosanska lila ki nesavi čhib, osobeno taro bosansko ko romano, keda vakerela: Em o Allahi naredingja, vakeri, Musase te čhivel, vakeri, po vas maškar o rebra, te vakera. Hajde, ki bukvalno smisla, te vakera, čhiv, vakeri, to vas maškar o rebra. Pa lelja o Musa alejhi selam, čhigja po vas, vakeri, maškar o rebra, ili te vakera pod pazuvi, em keda vazdingja, vakeri, povtorno keda ikalgja, vakeri, celo lesoro vas, vakeri, svetinela ine, vakeri, ko nuri, pa poviše, vakeri, em taro kham, em tari mesečina. Akava ine isto znako, isto ine znako taro poslanstvo, mudžize Musasere, ko Allahi subhanehu ve teala zasvrstinela o kalbi e Musasiro alejhi selam. Keda smirinela pe potpuno o kalbi taro Musa alejhi selam, o Allahi naredinela lese. Em vakerela lese: Musa, vakeri, ka dža, vakeri, ko faraoni, em ka vakere lese mandar. O, subhanallah. Akava alo lese pharo. Sose alo lese pharo? Vakerela: Allah, pa me mudargjum jekhe manuše, vakeri, olendar. Ako dikhle ma, vakeri, ka mudaren ma, vakeri. So ka vakeri lese o Allah? Na, tu ka dža. Povtorno vakerela o Musa alejhi selam: Ako dikhle ma, vakeri, ka mudaren ma, ama ajde, vakeri, de ma, vakeri, me phrale Harune mancar nek ovel. Sose, vakeri, pošukar lafi kerela. rodela pomoš. Vakeri, bičhal mange, vakeri, me phrale, demek te podržinel le. Sose vakeri mandar pošukar lafi kerela. Ate ka ačhovav. O Haruni pošukar lafi mandar kerela. So mangela te vakerel? Interesno slučka tani akaja. Pre te odgovorinav ki slučka, o Allahi keda ov rodela već taro Allahi pomoš te bičhalel lese o Harune, o Allahi obratinela pe lese, vakerela, vakeri, ka da tu, vakeri, to phral te ovel tiro pomagači. Znači, dozvolingja lese o Allahi o Haruni, znači, te ovel oleja i vakerela lese, amen ka pomožina tut tire phraleja. Ka zadržina ma ko akava lafi keda vakerela pe sose vakergja o Musa alejhi selam e Allahese, mo phral o Haruni pošukar mandar lafi kerela. O Musa alejhi selam ine le jekh mahana. Koja lesiri mahana? Ov datkinela ine. Ov na kerela ine čisto lafi. Te vakera lesiri čhib ko neso način astardi. Ili pa te vakera thardi. Haj ka vakera thardi. Em sebepi adalese muckinela ine, to jest datkinela ine, na kerela ine čisto lafi. Sar desingja pe adava? Setinena tumen keda vakergjum deka i Asija, e faraonesiri romni, keda angja e Musa anglo faraoni, keda vakergja lese, ka radujnel amen, e man em tut, setinena tumen ko adava. Ov vakergja tut ka radujnel tut, vakergja li ma na. Ate zabeležinela pe jekh slučka. Em akava hadis tano isto verodostojno tano akava hadisi. Keda vakerela, keda dikhlja, vakeri, o faraoni e Musa, sar bebe, vakeri, ov astargja le, vakeri, tari brada e faraone, em vlečingja le, nakoro peste vlečingja le. Keda dikhle akala o sovetnikija, eke akava i tano adava so ka peravel to vlasti. Odma holjame o faraoni, naredinela e koljačenge odma te len te čhinen e kale maksume. Međutim, i Asija apsolutno na manglja te šunel bašo sa adava. Buningja pe. Em o sovetnikija akana dena jekh predlog. Em vakerena, hajde ka testirina le. Ka ana lese, vakeri, duj tasija. Ko jekh taso neka ovel blago, znači, keda vakeri pe blago, mislila pe nešto ko skapoceno, to kana, nane zabeležimo dali ine dijamante, dali ine zlato, međutim, nešto vredno ine. A ko dujto taso, ka čhiva, vakeri, žaro. Pa ako čhivgja po vas, vakeri, ko akava skupo zlato, tegani, vakeri, ka peravel tiro vlast. Ali ako astargja, vakeri, ko žaro, ah, pa ov i tano samo čhavoro, nane panda svesno so kerela. Em zabeležinela pe deka ange, anglo bebe, anglo Musa alejhi selam, ange duj tasija. Ko jekh taso ine zlato, ko dujto ine jekh žaro. Keda dikhlja o bebe, to jest o Musa alejhi selam, pazin akana, pružingja po vas te astarel, vakeri, o zlato te astarel. Međutim, avela jekh meleko, vakeri, em sar te pružingja po vas te astarel, o meleko guringja lesoro vas, em ov astargja, vakeri, o žaro. Pa lelja o žaro, sar astargja, čhivgja le, vakeri, ko muj, em thargja, vakeri, pi čhib. Em adalese da o Musa alejhi selam datkinela ine, em ine le akaja mahana. Keda dikhlja i Asija, vakerena e faraonese, eke dikhea, vakergjum tuke deka ov i tano samo maksumi, em na džanela, vakeri, so kerela. Te ovel ine, vakeri, adava so tumen vakerena, sigurno ka astarela ine, vakeri, ko zlato. A na te astarel, vakeri, ko žaro, em te čhinel, vakeri, pi čhib. E akana, keda džanaja sose datkinela, em adalese rodela pomoš taro Allahi te bičhalel lese Harune, sose ov pošukar kerela lafi, delo taro ulema vakerena deka o Haruni ovela lese pomagači, bizi nisavi sumnja, sose o Allahi da potvrdinela le ko Kur'ani, em delo taro ulema vakerena deka o Allahi ko akava način olesningja lesiri mahana e Musasiro alejhi selam, em počmingja te kerel šukar lafi. E akana so desinela pe, sar džana ko faraoni, adava inšallah ka kera ko dujto delo. Molinava Allahe subhanehu ve teala, akala slučke, kova Allahi subhanehu ve teala preku Muhammed alejhi selam dela len ko nasihati amenge, kerava dova te khuven amenge ko kalbi. Te la hikmeti te la, te la uputstvo te la, te la pouke taro akala slučke, em te ova pošukar taro adava so injam avdive. O Allahi te arakhel tumen, te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.